じゃあ、皆さん、ノートと鉛筆を用意しなさいよ。Everyone, get your notebook and your pencils. なぜか ABC を習いましょう。We are going to learn ABCs today. Hello everyone! 皆さん、こんにちは。I'm Mr. White. 私は White Sensei です。Hi, Mr. White. I'm ABC Man. Nice to meet you. 今日 ABC を習いましょう。Let's learn ABCs today. Sure, Mr. White. Let's write Big A. Big A is 1, 2, 3. 書きましたか？じゃあ先生と一緒に書きましょう。You write with Mr. White. One more time. 1, 2, 3. Good. A. Big A. じゃあ今からちっちゃい A を書きましょう。Let's write small a now. 1, 2. Small A.ABC man 書けますか？ Can you write ABC? Yes. Thank you. Okay. A は Apple. Apple はリンゴですね。皆さん、英語でリンゴは Apple. A-P-P-L-E 歌って。A-P-P-L-E 君たちも歌って。A-P-P-L-E A-P-P-L-E お母さんあなたも A-P-P-L-E Good. Thank you. Okay, next, let's write B. お文字 B を書きましょう。1, 2, 3. Big B. お文字 B ですね。Okay, now can you write small b?Yes. Thank you, ABC man. Small B. 君たちも書けますか？ありがとうございました。Now, let's write the big C. これからお文字 C を書きましょう。いい？ OK? Okay. C. 君たちも書いて。Big C. Now, write small C. ちっちゃい C も書いてね。書いてね。OK? Okay. C で始まる単語は何でしょう？ What starts with C? C-A-T 英語で何て言うの？ How do you say C-A-T in English? ABC man? C-A-T. Cat. Good boy, cat. みんな猫が好きですか？ Do you like cats, everyone? Yes. Okay, that is the end of ABC. 皆さん ABC 書いてあるいは勉強してくれてありがとうございます。Thank you, boys and girls, and thank you, ABC man, for writing A, B, and C. Next time, we're going to study D, E, F. 習いましょう。A, B, C, D, E, F. ABC man, are you leaving now? Yes, Mr. White. See you guys next time. Bye. See you next time, and we will study D, E, F. Bye.